This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.amongusmixclub.listentomyradio.com. Donoso Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Demo Tricks Remix. DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. She walks like she don't care. Rock music na! Ay, walay na ba? Ooh, it makes you wanna cry. She doesn't know your name, and your heart beats like a subway train. Ooh, it makes you wanna die. Maria, you gotta see her going, singing out of your mind. Ay, ang boss na lang! Io di caca. Dramoletti. DJ Demo Track on the mix. Donoso Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the beat of Passy Mix Club. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Kahit minsan mauso, pero hindi ang pag-ibig at pagmamahal ko sa'yo.
FM Dance Party Mixes. Kuya-kuya ko bata ko, sa gunyagan dinigo ako, kamawat ang kalos sa ingay, ano man dinibatan, ano na kung madalata, italipin ka na kunin ka, sasangay madala. Ano mo stop na yan? DJ Donoso. Palu-palu mo maputayan, umakinig ang kaso niya sumara ko, dapat natigano pamusungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Yudi kaka, dramolet git. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Umakinig ang kaso niya sumara ko, dapat natigano pamusungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Sika mo ninanisan ko, kuya-kuya ko bata ko, sa gunagan dilido ako, kamawat ang karos sa ingay, ano man dinibatan, ano na kung madalaka, italipin ka na kunin ka, sasangay madala. Palu-palu mo maputayan, umakinig ang kaso niya sumara ko, dapat natigano pamusungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Palu-palu mo maputayan, umakinig ang kaso niya sumara ko, dapat natigano pamusungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Yudi kaka. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the Third on the mix. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, DJ Vic Donoso the Third. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, 8:14 in the evening. Okay, mga gabi sa aton mga suki. Sagit kamadaan nga gabi sa aton mga kagrupo, mga kaparty. Okay, welcome sa aton edition, today's edition sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, exclusive only on the one and only Dance Mix channel dito sa Dumangas. Okay, ini ang DMC Net Radio FM. Brian. Okay lang po na mga magkiyay-kiyay, magkatawhataw sa mga adlaw. Today is June 19, 2024. Kag siyempre medyo daw maulan-ulan kayo na sa bilog nga Dumangas. Daw may ginapangasubuan aton nga kalibutan.
nga nagatulo ang iyang aluha, no? Okay, sa mga suki nato ng Lover Meet, dumangin sa mga 45 ka mga barangays. Okay, once again, sagit ka maid-aid nga evening sa iyo tanan. Kaya welcome sa aton program, no? Okay, sa mga suki man nato sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, kag bilog nga kalibutan via or Facebook Live. Okay, kung di makamo sa mga party sa kalibutan, kung aram ka mo sa Saudi, aram ka mo sa may Canada, aram ka mo sa Amerika, aram ka mo sa Hong Kong, okay, sa Japan, sa Taiwan, kag even sa Singapore. Okay, ako nga idol. Aram sa mo sa Singapore. Sana all nandun na sa Singapore. Okay, halong-halong lang sa imo, Fideline Garcia, no? Salamat sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Hope nga okay kalanda. Okay, sa gusto mo pa shoutout, syempre, same as usual, ibutang sa aton nga comment section. Kaya hindi tayo makang bahala magbasa, no? Basta may gusto ka mo datamyahon. May gusto ka mong i-greet sa iyang birthday, iyang anniversary, iyang ano mga celebration na subong adlaw. Or basta may fiesta or advance happy fiesta sa Barangay Bakay, Dumangas. Okay, butang sa dalang ko akong bahala mag-tamyaw para sa inyo. Kaya siyempre ako niya shoutout, wala sang bayad. Ang inyo lang bayad siyempre i-share ako niya Facebook Live, no? Wala man sa bayad mag-share. So paki-check lang kung pwede ka mo makashare sa ako niya Facebook Live. Amo lagi ang bayad niyo. Okay, so libre. Okay, kag siyempre sa mga suki nato sa mga housing nato dira sa may Bakay Housing. Sa mga housing nato sa may Lublob sa may Lanag. Housing nato sa may Pulao. Yung mga housing nato dira sa may Barangay Capalis. Yung mga grupo nato sa may DRC, Dumangas United Radio Communicators. Sige ka may edad nga evening sa iyo tanan. So samtang mo na nagapulupan yapon. Ang iba nagaula-ula. Sa mga way pa dira nakapuli-puli na kamo. Kung may curfew bala subong sa Dumangas, asa lang gid alas 10 ang inom. Ang lagaw. Kagabi kayo na kami madakpan to sa sa Bangga Housing. Sa sobra na mga lingaw-lingaw kagabi, way kami kabalo alas 10 na gali. Pinapuli na kami sang tag-iya sang Tianggi. Ano abi kay kanami gid Marites, no? Wala kami kabalo nga may curfew na gali, asa lang gid alas 10 ang inom. Malagani kay way kami madakpan tani. Yo di kakak. Dramolet gid. Na, mga tani mabtanam ko gabi. Okay, once again, thank you, Gid. So much na nagtamo sa akong sa mga. Acknowledge ko nagtamo sa akong sa mga gabi, no? O kung nakita si pobre nga bugtong. Grabe, pobre na, bugtong pa. Ibang klase talaga. Kagamal niya, shout out Master Boy Pro Audio of Tering Kabatuan. Kag to DJ DJ Kevin kag DJ okay, DJ Raishan Glorioso kay naga-prepare sit up para sa palaboton nga service. Okay, sa mga crew kag may siyempre mga gwapong operators sang Boy Pro Audio sa may Kabatuan. So sige nga evening sa tanan. Salamat din sa pag-support sa ako nga Facebook Live. Of course kay Mary Grace Divina Gracia Diluso dala sa may Bakay Housing na nagatama sa aton. Salamat gid. Okay, regards dala kay Jojo Franklin Sambilia Jr. Okay, of course, araman dala si Rax Kidding Lasa Gaborne sa may Barangay Managi, Dumangas. Salamat mo sa pagtamwa. At salamat sa pag-share sa ako ng Facebook Live. Nakita ko nag-share sa ako ng Facebook Live. Also si Marlon Buenaflor, no pa shoutout idol. Okay, shoutout ng bongga kay Marlon Buenaflor. Okay, so kung nag-shoutout bala ka mo, ibutan nyo nga lang sa ginapa-shoutout nyo. Kaya ibutan nyo yung address para mabalaan kung di ka mga parties ang kalibutan. Okay? Kaya base arab lang ka mo sa bituo, no? Ara ka mo sa bulan. Okay, mga sityo sa Bakong. Okay, from Marlon Buenaflor, pa-shoutout naman yan idol. From New Sikayab, Polanco, Zamboanga del Norte. Okay, alam mo na iyan, tsakto yan. May address, no? Labot kita sa Zamboanga del Norte sa may Sikayab, Polanco. Okay, sinsya niyo kung pwede magsalita ng Bisaya. Hindi ako marunong mag-Bisaya, no? Ilonggo lang kita ko. Kamaan ako konti lang. Ay, kamaan yung karay agri, no? Basta hindi ako mag Cebuano.
Okay naman si Jubin Tachado all the way from Canada, no? Salamat gid Jubin. Ako nga estudyante before sa May Sapaw Elementary School. Salamat gid sa pagtama. Of course, ako nga idol siyempre na pinakagwapa. Ang permit kong ginalawag nga pinakagwapa sa may Tabukan Country Village, pero ito nasubong sa may Singapore. Ahay Sana all nasa Singapore. Shoutout po. Sayang di ko ka-stay, but paki-shoutout na lang, sir. Malabay lang ako sa live mo. Kay matulog ako kay natuyog ida si Fidelin. Okay, so good night lang na si Imo. Pwede ka makatamba anytime. Basta hindi ka makatulog, pwede ka makatambay. No, pwede ka mapashoutout yung mga... Basta gusto may pa-shoutout yung mga darling. Pwede man siyempre. Punta sa dalang mo, ibasahan ko ang ngalan ni darling mo. Okay, salamat kayo once again. Fidelin Garcia sa may Singapore na, no? So, halong-halong na si Imo. Also from Jubin Tachado, good evening sir, and good morning, Alberta City of Lidoc. Okay, good morning to si Imo, kaya rakasapyak ang kalibutan. Samtang kami dibigay mapalupad naman sa ambulador, kamuda iya ulobra na. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC at Radio FM Dance Party Mixes. Okay, another from Pubring Bugtong. Shout out sa tanan nga mga sound sa Kabatuan. From Boy Boy Pro Audio of Tering and Dingli and Doha, Qatar. Ara ka mo sa abroad. Okay do. Ano ganing real nimo? Doon lipat ko. Okay, sige ka ng profile mo. Doon lipat ko sa real nimo. Okay do, familiar. Check lang ko ng profile mo. Okay, si Romeo Milgar Salis. Good evening, DJ from Talisay, Negros Occidental. Okay, salamat din sa pagtama sa akin ng Facebook Live. Once again, basi may kang pa-shoutout. Siyempre, ibutan na sa dalong. Kaya akong bahala magbasa para sa inyo. Basi may kang mga sukton ng mga utang. Hindi pwede. Basta utang ka muna ang manukot. Bulay na karoon ako yung giraho, no? Okay, ang gwapa nga kagawad, kag sexy nga kagawad. Sexy nga kagawad, ha? Take note, sexy nga kagawad, kag idol ko man. Okay, si kagawad, Naffer, Duot, okay? Dara sa may barangay Bakong Dumangas. Pa-shoutout, Lods, Duot family and Canonigo family. Okay, salamat kayo sa pagtamwa. Kagalang-galang sa ato mga listeners, no? Kagawad. Kag siyempre gwapa pa. Okay, salamat kid idol, kagawad, Naffer, Duot. DMC at Radio FM Dance Party Mixes. Yodi kaka, dramulet kid. Okay, acknowledge ko muna, anay, ang nag-share sa ilang reaction sa akin ng Facebook Live. Like, heart, and like. Mayo lang kayo, wala may dislike, no? Okay, nag-like heart sa atong Facebook Live si Jubin Tachado sa may Canada. Also si Rax Kidding Last Nag-Borning. Okay, sa may Barangay Managit Dumangas. Also si Marchel de Colongon sa may Barangay Sapaw Dumangas. Juan Tirados. Also si Paring Noy PDPS sa may Barangay Bakong Dumangas. Mga suki na ito taga Bakong, no? Salamat gid. Okay, kagusto niyo patamiyaw si Nining Morina Barolo de Aros. Okay, basahan ko na ng daan kay laban-laban ipatamiyaw man Japon. Salamat man kay Idol Fidelin Garcia sa pag-share sa imong reaction. Tani heart ang ginbutang mo da mo. Dapat heart. Dapat heart, hindi lang like. Okay, once again kay Fidelin Garcia. So nag-like lang. Dapat heart ibutang mo. Also kay Ma'am Christy Dilariarte Robante, ang gwapa nga teacher sa Dakotan Elementary School. Salamat din sa pag-share sa imong heart. Also si Roy Tugon Clavio. Okay, salamat sa pag-share sa imong heart. Okay, si Pobre nga Bugtong. Oh, kilala ko gali si Jerry Bayocos, no? Isa man ka remix maker nga ato nagligad ato subong sa may abroad, no? Mga social ato ng mga listeners, no? May sa Canada, may sa Saudi, may sa Singapore. Kag siyempre may sa Bituon, sa Bakong. Kag may sa Bulan sa Bakong. Okay, mga sityo na sa Bakong. Okay, salamat gid sa pag-support sa akin ng Facebook Live. Okay, from Idol Fidelin Garcia, last na lang gali. Sir, shoutout ko gali sa akon barkada dira sa Dumangas.
Si Anthony Barito 12, so gid bawi ko si mo. And regarding sa live mo okay, hindi ko magitsaw. DMC Net Radio FM. Okay, regarding sa live mo. Okay. Wala gid ko nag-response kay nagalain ang bot ko. But anyways, salamat sa inyo tanan. Okay, hindi ka naman pangasubok. I know naga-abroad iya. Ang first gid nga matabo dito sa inyo is homesick na. Okay, mo na sa pinaka-dako gid nga kontra sa nag-abroad, ang homesick, no? Di ba, Jerry Bayokos, ang pag-abroad mo, anong ginimo mo nga overcome ang homesick, no? Sa mga panahon, mas okay na gani kay mas hapos na gid lang sa buong communication. So da parehas lang gid nga ara ka man yapon sa Dumangas. Especially kay nag-live, may mga live na subong kay isa sa mga ultimate purpose ang DMC Net Radio FM nga para hindi ka homesick. Kay kami mismo mga dala sa mga music. Nga din sa Dumangas, pakadto sa inyong mga dulungan, di ba? Grabe daw politiko eh. Okay, so kalma lang da pilin. Just enjoy the day, no? Hakuna Matata, okay? DMC Radio FM and Party Mixes. Okay, si Roy Dimson, dala sa may barangay. Laktoran Dumangas nag-share man sa iya reaction sa ako na Facebook Live. Salamat, Gid. Kalabanan nag-heart, Gid, no? Salamat sa pag-share sa inyong heart. Okay, basta hindi ka pa katulog, Fidelin Garcia, no? So, Fidelin, so just tambal lang dira. Pag-enjoy sa aton mga exclusive nga mga dance remixes. Okay, ano oras mo sa Singapore? Though, I think daw lain ang timing sa amon, ha? Okay, sa ato din sa Pilipinas is 8:27. Kag-iba na kapanyapon na. DJ U1 Brian. Rock music na. Tayo pagbalay na ba? Okay, once again, sa gusto mapa-shoutout, ibuto lang sa dalam. Kaya hindi tayong basahon ko. For the meantime, mataw-hataw kita na kag makiyakiyay sa mga exclusive mga dance remixes. Exclusive lamang sa the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic, Donoso Dieter. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. Unbelievable! Right about now. Let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good, on we go. This is DMC Net Radio FM and Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube, hosted by your mixmaster DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ramas sa atong Facebook Live ramas sa atong Facebook Live. Ang akon nga gwapo siyempre nga hinablos, no? Nga parehas ni kami nga duha ka buot. Wala sang damo nga bisyo. Okay, binutig lang. Okay, si Jim Jan Dibel dito sa may Negros, sa Bacolod City na. Pa-shoutout Dibel and Donoso from Ninong. Family Ninong. Okay, once again, so happy shoutout sa mga Dibel and Donoso family dito sa may barangay Talusan, Dumangas. Also, Canonigo family. Nalimtan mo ang apelido sang ex-girlfriend mo. Tapos, sige. Okay, salamat, kid Jim Jan Dibel.
Kagahalong-halong man dila sa may Bacolod City. Ara music nga. Do ginaduyan ko rason ko ba? If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Okay, from Jim John Dibel, nakulang ang type. Tapos kay ugangan mo. Hindi ka kayo malipat magdala sa apelido sa imong asawa or sa imong ex-girlfriend. Sorry ex-girlfriend ka hindi asawa. Kaya sigurado makusian ka gid. Kung hindi ka makusian, masulok-sulok ka sa buli. Okay. Okay, so alang-alang na dala Jim John Dibel sa may Bacolod City. Okay, alam mo sa ating Facebook Live, siyempre ang gwapo nga teachers, ang San Enrique. Ano ka ganing school dyan? Okay, ako nga amigo nga nalipat sa akon, no? Sa chat ko siya daw naglibog pa ulo niya kung sino ang nag-chat sa iya. Kaya siya kabalo nga dugay nga upod namon, pamulot sang ginahaboy nga mga implements sang throwing events. Okay, sang uli na dumduman niya, ako galing upod niya nga cute nga taga Dumangas. Okay, salamat gid Sir Jan Aghon sa may San Enrique, Iloilo. Siyempre ang gwapo nga teacher dila, no? Basta gusto mo pa-shoutout yung mga ex-girlfriend, buta sa dalama. Okay, salamat sa pagtamwa. DMC Radio FM and Party Mixes. DMC Radio FM and Party Mixes.
Radio FM and Party Mixes. To be wild, grew up to be wicked, talk, agree to live. It's DJ Donoso the third of the Mangas Mix Club. Cebu Mix DJs.
Okay, naman sa atong Facebook Live si Sir Nestor Suerte Jr. Dito sa may northern part of Iloilo. Hindi ka ganing lugar, sir, no? Nalipat ko sa inyong mga banwa. Pero sa northern part of Iloilo. Okay, salamat kayo, sir, sa pagtamo sa akong Facebook Live. Okay, song before ikaw ang iibigin is for Fidelin Garcia. Falling in love with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, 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 with Eto na! Ang musikang sa'yo'y magpapasaya dahil nandito na si DJ. my heart keeps falling, falling in love with you. Falling, falling in love with you. My heart keeps falling, falling in love with you. I wonder why my mind keeps telling me that I will be fine if I wait for you. My mind tells you to love me too, and I wonder why everyone tells me that I will be fine if I wait for you. My friends tells you to love me too. Falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling, falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling, falling in love with you. Eto na! Ang musikang sa'yo'y magpapasaya dahil nandito na si DJ. My heart keeps falling, falling in love with you. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni Arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya kay si DJ Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masao ta. Bayle lang ulan gamo ah. the public may dance. Okay, salamat kay 2 James Romo Pirales. Dira sa may Cagayan de Oro sa mag-share sa akong Facebook Live. Okay, salamat once again sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun. Okay, mga taga Dumangas mga members. Taga Dumangas Kakun, siyempre ang sugpon, mabuot ka. Okay, once again, so salamat gid kay 2 James Romo Pirales. Nga taga Dumangas man pero ito na sa Cagayan. Dito na bihag iyang taga Pusoon. At siyempre dito na nakaestablish iyang pangabuhi. Okay, just enjoy our exclusive dance remixes sa atong dance party mixes.
to be wicked, walk, talk, and ready to mix. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Okay naman sa ating Facebook Live si Jubin Sevilla. Terus sa may Barangay Manakit Dumangas. Salamat gid sa pagtama, pag-support, no? Kagataman si Junior Rosario, ang daddy ni DJ Venus. Okay, salamat gid kay Junior Rosario sa pagtama sa akong Facebook Live. All the way from Barangay Bakong Dumangas. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, salamat man kay Kagawad RC Rolling Inglasa sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Also kay Romeo Melgar Salis Jr., kay Binjo or kay Jubin Tachado, kag Roxky Dinglasa Gaborni. Salamat sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Yo di kakak, gramulet kid. Ano at na yan? Abaw! Eh! The dance floor is now open.
REMIXes.
yo, this Ja Rule. What's up, this is Justin Timberlake. What up, this is V.45. Hey, this is Ashanti. What up, it's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. The Mangas Mix Club. DJ. Bringing you the hits. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:02 in the evening. Iwan sakit ka may dahil nga gabi. Mga kagrupo, mga kaparty, kag welcome sa aton nga second hour. Sa aton nga dance party mixes. Okay, sa the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic Donoso III. A certified Panay Mix DJ and a proud member of the Dumangas Mix Club. Okay, ito kumusta dato nga gabi? Okay, medyo mabulubog na sa mga gabi, no? Kagkay mabugnaw, daw ka namin ikupo-kupo, no? So may mga ginakupo-kupo dira, siyempre, timplano pa ang tulog. Pero sa wala may ginakupan, ano pang nahimo nyo, pangita na. Okay, sa itong mga estudyante, still nag-enjoy sa ilang vacation. Nagapayo-ayaw sang kahig-kahig. Okay, di man malipat basa-basa man kung kaisa, no? Basi bala pag-abot sang klase, pagbalik klase, hindi na kamo kabalong basa. Practice makamo sang sulat-sulat sa papel para pagbalik sang klase, kabalo kamo Japon magsulat. Okay, doon sa grupo sa mga suki nato sa may Bakay Housing, nagapamati sa aton of course si Franklin Juju Sambilia Jr. sa may Block 35, Lot 6. Kaya siyempre nagasigabong ato ng audio sang DMC Net Radio FM. Kaya gina-replay aton ng Facebook Live. Butsingon kung malawagan ka mo diri subong, malawagan makamubuas sa bilog nga housing. Okay, social, di ba? Okay, salamat iwan sa kay Jojo Sambilia Jr. Kaya siyempre nagapangkayo siya sa mga guba ng mga stand fan, washing machine. Kagiban pang mga appliances. So basi may arak mo dira, dalaw na sa may Bakay Housing Block 35. Lot 6. Okay, kag-araman siyempre dira si Mary Grace Divina Gracia de Luso. Also araman dira si Shirley Abordo Discotido. Then si Alter Prudente. Araman dira si Maylina Puentes. Of course, si Permer Calisor si Block 29. Kag si pare ko Juna Vasquez or si Katropang Jun sang RCFM 103.5. Okay, salamat din sa pag-silent monitor dira, no? Okay, sa atong Facebook Live si Louie Lano, no? Sir, pa-shoutout Boss Shilo dito sa Bangkag. Okay, sa kay Boss Shilo. Ngato subong sa Bangkag, shoutout ng bongga-bongga kay Louie Lano. Okay, salamat din sa pagtamwa. Okay, sa mga grupo ko man sa may DRC or Dumangas United Radio Communicators. Sagit kamay dahil ng evening sa iyo tanan or basically may ara nga opening parade ang Barangay Bakay Dumangas. Kag invited kita dito sa DRC, no? Kita-kits kita dito. Gamit ang aton nga mga metal horses, lagaw-lagaw kita dito, boss, no? Parang on fiesta, siyempre, familiar na sila sa aton, no? Okay, once again, salamat sa DRC Dumangas United Radio Communicators. Kag sa mga grupo ko man sa All-Star Riders Dumangas. Kay Bro Richard Manyapaw. Also kay Shin, kay Stidler. Also kay Selkie. Okay, kay Papaw, sa ibang padala, no? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, kay Jeff Doblado. Kaya sa mga grupo naman sa may Dumangas United Radio, sa may All-Star Riders Dumangas.
Siyempre si Bikoy, bata ni Maling dala sa may. Lawan ang tiki kag si DJX1 or si Tope or si Sir Chris Binavista. Kag si Rafi Salis. Okay, so mga members ang All-Star Riders ng Mangas. Okay, sa itong Facebook Live si Kings Jason de la Cruz. Mayang gabi, DJ Vic. Okay, mga pleasant evening mada sa imo. Ti kumusta da sa Negros? Nag-ulan-ulan man? Okay, dali sa Iloilo medyo mag-umang adlaw. Ang subong adlaw. Kag pro okay kay medyo matugnaw subong adlaw. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yodi kaka. Okay, sa mga in love dra. Nag-chat sa ilang mga BF kag GF. Okay, naging malipat magpulo pamisok basi bala murarat ang inyong matawin ako mga pamisok. Okay, time check is 9:07 in the evening. So mabalik kita sa atong hataw-hataw kag mga kiay-kiay. Sa mga exclusive mga dance na mixes na lamang sa DMC Net Radio FM. Sa sagot sa mga pa-shoutout, syempre ibutang sa dalom. Just drop it on the comment section kaya basahan ko anytime. Okay, just enjoy our party na lamang sa DMC Net Radio FM. Kag syempre kapon niyo sa DJ Vic, Donoso the Third. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. Are you looking for exclusive music and dance party mixes? Just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share, like and click the notification button for more updates. Yodi kaka. Los siya. Los ako. Los kami. Los kami. Hanggang umabot na. Jari pa ba na?
Okay, may gabi kay Daniel Delfin dala sa may Barangay Talosan ng Manga. Salamat sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Also still watching sa aton ng Facebook Live is Juven Tachado sa may Canada. Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Radio FM and Party Mixes. Panutat na yan! Abaw! Panutat na yan! Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Daniel Delfin, dala sa may Barangay Talosan ng Mangas. May gabi, sir. May gabi lang, sir. Bago lang naka-open para makapamati ka mga remixes mo. Okay, salamat gid dala sa may Barangay Talosan ng Mangas, mga suki mo naton. Of course, si Daniel Delfin, regards lang kay Buboy Do Padera, no? Kag sa mga ex nga si Crystalline. Okay, ito na mga suki naton dala sa may Barangay Talosan ng Mangas. Sagid ka may daad nga gabi sa inyo tanan. Okay, just enjoy sa aton mga exclusive nga mga dance remixes. Thank you!
Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Donoso. DJ Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Filipino's best.
Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Double Mix Club. Yo di kakaramulit kid. Doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? This is P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Among Us Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. The Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. This is the mix of DJ Gibbs. Okay, time check is 9:58 in the evening. Okay, so dito kayo mapaalam na ko. For the meantime, so just enjoy our last 4 songs. Ngayon po natin sa atong dancer mixes. Okay, once again, sa isagin kamay dahil ng evening sa tanan nga nakatutok sa ato, naka-silent monitor. Okay, basi may pahabol ka mo da nga greetings sa pag-send lang sa dalom kay para mabasa ko anytime karon na. Okay, sa mga suki nato dala sa palipot nga naga-muni-muni. Sa mga hindi pa dala makatulog no, just enjoy our dance party mixes. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. At wala nang iba.
years old to be a classic. DJ Vic Donoso, the third, bringing you the Donoso the hits. third of Humanga's Mix Club. Negros Mix Club. Feel the beat. Feel the music of Negros Mix Club. DJ Yudi Kakar, drum ulit kid. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the third on the mix. Best of OPM hits. OPM hits. DJ Fat Mark. Negros Mix Club. DMC Radio FM and Party Mixes. Okay, Jubin Tachado. Still watching our Facebook Live. Kamusta ka daw? Ay kada sang obra sa bong? Okay, last 18 na sa gabi na. So, dugay-dugay ma-end na ko Okay, for the meantime, just enjoy sa aton nga last 3 songs na siguro na. Pero mabalik ako ba sa aga sa aton nga online audio streaming or sa morning hatawan. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Mars Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Kampiyon ba? Yudi Kakar, drum ulit kid. This is the mix worth waiting for. This is Dos Lactos. Ano utat na yan? Abaw! Berte! Mix Club. Aragay! Basko gidya!
Okay, from region is Tipuna, Dungor. Daw hindi naman tani ka duty buwaser kay Birada Disco. Sige, enjoy na sa pag-disco dira. Kumusta ito na nga ula-ula? Okay, sayaw lang sa ating mga nabili pang mga time. Okay, si Jubin Tachado still watching our Facebook Live. Nag-enjoy man sa pag-kiay dito sa may Canada. Salamat din sa pag-join sa ating Facebook Live. Okay, salamat kay Mian Dunisa sa may barangay sa Paudumanga sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, thank you so much again. Yo di kakak, dramulet kid. Dramulet kid. Dramulet kid. This is the mix of DJ St. Mark. Boys and girls, you're doing alright. We wanna freak out, have a good time. Ladies, come on, raise your hands. Show me where are all my fans. Come into the club, I wanna spray
Radio FM. St. Mark. Mindanao Mix Club. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 10:21 sa gabi, no? Siguro tayo ko na magpaalam para sa aton nga dance party mixes. Kita bukas sa aton nga morning atawan, kag of course sa aton nga online audio streaming sa Facebook. Okay, so before ako finally end, no? So gusto ko acknowledge sa nag-donate sa ilang mga reactions sa akong Facebook Live. Of course, ito James Romo Pirales, si Kagawad RC Rolin Ninglasa, si Paring Noy Pilipesa, si Ron Dimson, si Jubin Tachado, also si Kagawad Napper Duot, si Roxy Dinglasa Gaborning, si Jubin Sevilla II, also si Martial de Colongon, si Louis Lano. Nag-share masayang reaction si Jonathan Itablan, also si Jerry Bayukos or si Pobre nga Bugtong, also si Vicky De La Riarte, Ma'am Ginny De La Piña Dremdes, also si Ervin Elna, si Kings Jason De La Cruz, also kay Lia Labrador or Puasan, Sir Jan Agon, Larry De Alio, G. Devil, of course ang idol ko dala sa may Singapore, si Idol Fideline Garcia, nag-selling monitor sa muna. Halong-halong lang dira. Okay, si Romeo Melgar Sales, Juan Tirados na si Christy Villarrearte Robante, kag si Roy Tugon Clavio. Okay, salamat kayo sa pag-share sa inyong reaction sa akong Facebook Live. Kag sa mga nag-share sa akong Facebook Live, of course, si Mian Donisa, Daniel Delfin, si Kings Jason De La Cruz, also si James Romo Pirales, si Kagawad RC Rolin Dinglasa, si Romeo Melgar Salis Jr., Jubin Tachado, Roxy Dinglasa, good morning. Okay, so para nag-share sa akong Facebook Live. Okay, salamat gid. Kag of course kita buwas sa aton nga morning atawan, kag sa aton nga audio online audio streaming. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, so good night everyone and have a blessed Wednesday after evening. Okay, good night, God bless. Pwede maulaw, Col? Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Donoso. DJ Donoso. The third. The Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Ay abaw kanami isang mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gid ang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gid ya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dala lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man.
Ay ano bipre? Ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid ah. Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw katigas ang ubumuwaw. Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kanaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy to sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, daw ka paluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka gali, lo? Titara na, upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita, lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up? It's JB. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. The Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. You are listening to Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Streaming live
live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.